If people were asked, which of these two things would you prefer, to increase your intelligence or to increase your possessions? They would say, we are satisfied with our intelligence, but we seek to increase our possessions. لو قيل للناس أي الأمرين أعجب إليكم أن تزدادوا في عقولكم أو في ذات أيديكم لقالوا أما عقولنا فقد أوتينا منها ما أكتفينا به وأما ذات أيدينا فنطلب زيادتها.